nii, ja siin on teine osa tänasest animeerimistunnist. Ehk siis ma õpetan teile tegema sellist animatsiooni. See on tegelikult ülilihtne ja siin on ka paar põhimõtet, millest on vaja aru saada. Nii, alustame. Mul on valmis tehtud selline stseen, kus on lihtsalt kast ja põrand sein. Nii, lähme jälle animatsiooni layouti. Ja hakkame pihta. Nii, alguses panen kohe peale rekord jälle. Ja 3D-s on lihtne teha layeri haaval, nagu öeldakse. Ehk siis alguses teen positsiooni, keyframe panen kõik paika, siis panen kõik pöörlimise ja siis teen kõik edasi, mis tahan. Näiteks kui on keerulisem, näiteks hiljem animeerime karakterit, siis on näiteks hea panna enne keha liikuma, siis jalad, siis puusad, siis käed, siis pea ja terve animatsiooni vältel. Näiteks on erinev viis saab teha. On veel võimalik teha näiteks pildi haaval, nagu justkui lindistaks nukufilmi. Et see on kindlasti hästi huvitav tulemus, ma ei tea, miks keegi pole seda teinud, aga ega see ei ole väga praktiline küll, 3D-s vähemalt mitte. Ja meie sisuliselt töötame nagu joonisfilm, kellel on siis siuksed, keyframe tähendab siis võtmekohad, siuksed kõige tähtsamad poosid paneb paika tegelasel ja siis otsib üles, mis ta seal pooside vahepeal teeb. Aga 3D-s on võimalik siis ka sama teha, aga ma ei pea terve poosi panema, ma teen näiteks jalad enne, siis keha ja siis edasi. Nii, alustame. Kast tuleb alguses siit ülevalt. Edasi läheb ta, põrkab siia maha, põrkab vastu seina, siis ta läheb siia ülesse kaarega, põrkab maha, põrkab kokku maha. Nii, tõmbame animatsiooni lühemaks, et me peaks ootama tervet tervet pikkust. Ja nagu näha, ma tegin selle hästi kiiresti. Ma mõtlen kaas mõttes, et mul on juba kohe tegin valmis siukse mustandi asjast. See on üks asi ja animatsioon ise on ka hästi kiire. Tavaliselt on vaja kiiremat, mitte aeglasemalt. Aga samas, kui asju animeerida, on vaja, et kõik tegevused juhtuksid piisavalt kiiresti. Või piisavalt aeglaselt, ma mõtlen. Et peab nägema välja kiire, aga kõike peab nägema. On alati põhimõte. Nii. Ja nüüd ma hakkan lihtsalt seda parandama. Praegu on mustand, ma ei pea teda uuesti tegema, ma pean hakkama siin Graph Editoris ja Home nupuga sain selle zoomida. Nii, ja siis ühesõnaga ma alustan, ma panin praegu positsiooni, kuigi see kast keerleb, siis ma teen positsiooni lõpuni, siis vaatan edasi. Ma peidan kõik kurvid ära peale seti. Ja ma kohe näen, et siin on mingi ülearuseid. Keyframe näiteks siin, sellest pole mitte mingit kasu. Teeb ainult asja keerulisemaks. Ja nii, hakkan pihta. Mul on vaja, et ta kukkuks kohe järsult. Mitte, et ta hakkab tulema, vaid kukkuks järsult. Et ta põrkab, seega ma liigutan seda. Aha, ma pean minema jälle valima keyframe'i. Vajutan V-d ja panen free. Nüüd ma saan teha selle kukkumise ikka põrkamiseks. Selle sujumise teen põrkamiseks. Siin on mingi kurv nagu võiks olla. Niimoodi. Ja siis ta kukub otsati maha ka. Samamoodi panen siia ka V, free. Tõmban sellest sangast siia üles. Nii, kõik on korras. Lähme järgmise juurde. Y-telg. Siin on ka kohe näha, et siin on mingid täiesti ülearused keyframe'id. Võtan need ära. Nii, ja see liikumine peaks tegelikult olema järsk. Ma mõtlen just, et see nende kahe vaheline liikumine peaks olema siit otse. Eks ole, niimoodi. Sest et selle Y-telliga, mis läheb vasakult paremale, see on kuni põrkamiseni täiesti ühtlane. Aga ma mitte ei liiguta neid handleid siin selle jaoks, vaid ma valin esimese keyframe'i, lähen key interpolation ja linear. See teeb täiesti sirgeks. Linear tähendab sirge, konstant tähendab lihtsalt aste. See nagu lihtsalt muutub ühest kohast teise.
et C-ga on see, T on siis shortcut by the way. nii, siis Bezier on toobki need sangad külge. nii, meil on vaja lineaari praegu. ja see peab ka olema sirge kuni lõpuni, ma tahan ta lõpus libiseks natuke. seega ma viin tegelikult selle üldse edasi. Niimoodi. mis nüüd valesti on, kas ta peaks varem kukkuma vist? ma arvan, et ta lendab üldse liiga kõrgele. ja ta võiks varem maha kukkuda. nii. no nüüd juba areneb asi, aga ilmselgelt siin midagi valesti. kui ta tuleb siit, näiteks ta tõukab justkui siit seinast ära, eks ole. seega ta läheb siit liiga kiiresti ära. ma tõmban seda siin tagasi. niimoodi. ja ma vaatan, mul on viimane keyframe on frame'il 51, mis on mul sellest väljaspool, ma lükkan seda edasi, et näha, mis tegelikult toimub. nii, see on juba päris hea. Muidu ma timmiksin veel seda, aga ma jätan praegu niimoodi ja ma lähen tutorialiga edasi. Järgmiseks on muide, mis mulle kui õpetajale koolis õpetati, on see, et kui sa paned play ja siis liigutad kasti, siis ta salvestab kõik need keyframe'id ära. see on päris huvitav vahend, kuidas saab ka mingit sorti animatsiooni teha. nii, siis mis edasi? Esiteks, mul kõik ajastus on tegelikult praegu enam-vähem paigas, kuna ma olen seda juba mitu korda teinud, täpselt seda samat animatsiooni. aga muidu ma läheksin tavaliselt siia sisse ja liigutaksin, kui ma vaatan, et see on liiga aeglane, ma tõmban kokku. isegi äkki tõmbakski kokku. Voh. Niimoodi. ja see alguse kukkumine võiks olla ka ikkagi kiirem. Niimoodi. Juba liiga palju. Voh, nii on täiesti hea. Okei. Järgmis võtan ette keerlemise. Näiteks ta alustab siit. Põrkudes on ta alustab kuskilt siit. Ja ta keerleb ja põrkudes paneb plätaki maha. Lapiti. Siis ta keerleb natuke veel, näiteks nii palju. Ja kui ta jõuab siia maha, siis ta on teinud veel paar tiiru. Ja nüüd tekib tõenäoliselt probleem, et ta teeb natuke valesti seda. Ma kohe vaatan, kui ta keerleb niipidi. Ta justkui keerleks vastupidi nüüd. Ma lähen kohe vaatan, mis on valesti. Ma panen need peale. Home, ma näen, et X on see, mida ma tahan. Nii, olemas. Ja kui ta tuleb, siit keerleb ühtepidi. Nii, sama pidi keerleb. Ja nüüd ta järsku keerleb teistpidi ennast. See on vale. Ja siin ta jääb seisma, ehk siis ma need võtaksin lihtsalt vahelt ära, vaata mis siis juhtub. Selle võtan ka vahelt ära. Selle samamoodi. Võtan kõik vahelt ära ja teen kõik V-ga või vabandust, T-ga lineaariks. Vaatan, kas ta äkki töötab juba iseenesest. Tünk. No peaaegu, ma keeran ta paika vähemalt. Nii. Keeran ta siin ka paika. Ja siin on ta lapik. Või tegelikult äkki teeks niimoodi, et ta just maandub nurgale. Ta maandub nurgale ja siis ta keerleb natuke teistpidi. Siuksesse kohta. Tünk. Natuke liiga palju läks vist. Tõmbame maha. Nii. Ja nüüd ta peaks korraks veel põrkama, eks ole. Siin on ta liiga all üldse. Ja tõmban siit natuke ülespoole, et siis ta läheb tõnk. Okei. Ühesõnaga siia on vaja
okei, mul on vaja siin üles leida Z location, see keyframe ja ma tõmban ta natuke kas taha või ettepoole, vaatame kuidas ta mõjub. mitte hästi. niimoodi, pamp. ta vist võiks natuke rohkem isegi. eks võtan kõige ülemise, liigutan veits edasi ja neid samamoodi. vaata. ja see keerlemine võiks tegelikult ikkagi natuke rohkem olla, ma nüüd vaatan, onju. mitte scale, vaid rotation. selle võin siit vahelt ära võtta. seda vist ei ole vaja, selle ma tõmban niimoodi. siukseks pamp. ja ma võin ikkagi selle tagasi võtta siia keskele. nii. ja ongi valmis, vaatame. nojah, nüüd tuli natuke teistsugune kui see video, mis ma näitasin, see on täiesti okei. Jälle ütlen, et ma siin jätkaksin ikka vähemalt sama kaua veel, et seda perfektsuseni viia. Sest animatsioon sisuliselt ongi see, et sa teed mustand ja siis sa parandad, kuni see on hästi hea, mitte et sa teed kohe hästi hea. Ükski proff ei tee kohe hästi head, kuigi nad võivad kiiresti teha päris okei tulemuse. nii, üks asi, mis veel tahan näidata. Ma tahan, et ta oleks esiteks pall, ma panen talle selle jaoks subsurfi peale. Ma panen talle ka smoothie, nii, ta on pall. ja ma tahan animeerida, teha nagu ta multikaks. ma tahan, et ta oleks muutuks piklikuks, selleks ma võtan siis modifieri simple deform ja stretch. see on siis siuke, mis lihtsalt venitab, eks ole, palli saab venitada. Jube lahe efekt, see on enamasti on ikkagi multikates kasulik ja selle jaoks on mul vaja animeerida, et see töötaks, on mul vaja uuesti animeerida pöörlemine, sest muidu see läheb valesti. ühesõnaga, esiteks ma panen selle lihtsalt peale, et näha, mis suunaga ta on. ja ma panen talle suuna paika, et sa kukud siia poole. Kui sa oled maas, siis sa oled täpselt püsti. ja siin vahepeal oled täpselt niimoodi. põrgates oled jälle risti. ja lennates, noh, see on õige. okei, las ta praegu olla. siin on ta jälle siuke. nii. ja selle Z locationi võtan ma ka siit ära. sest et see nüüd juba segab. ja ma vaatan, et siin on üldse nagu üle, keyframe on üle, see on, et alati rikuvad pigem animatsiooni ja teevad animeerimise keeruliseks ka. seega, mida ma animeerisin, kas oli X, jah? nii, ühesõnaga vaatame, kuidas ta praegu mõjub. ma näen kohe, et tal on suund vale, ta peaks olema natuke rohkem. nii, ja kui ta põrkub, on püsti. et ta võiks natuke kiiremini keerata, ehk siis seda natuke püsti ajada. ja kui ta siin on, siis ta võiks ikkagi suuna liikumises olla, ehk siis ma panen ta ise püsti käsitsi. Pumps. natuke liiga palju läks vist. või siis ma liigutan ta lihtsalt siia poole. hea küll, ma ei hakka praegu väga palju aega raiskama selle peale. Enam-vähem on paigas, mida ma tegelikult tahtsin näidata, on see, et ma nüüd animeerin seda siin. see faktor võtan natuke vähemaks siin. ja siis ma tulen siia alla. siis ta on siin juba päris suur. ja nagu ma koolis ka õpetasin, eks ole, noh, siin on ta kiirem, ehk siis ta on natuke rohkem ehitatud. Täpselt enne puudet. okei, puude on tal siuke pläts, eks ole. ja selle ma liigutan allapoole, et ta oleks ikka vastu pinda. aga